E' la mia vita! E' decido io cosa farne! Guardami! Guardami! Mi prego basta! Ogni anno! Non ho fatto altro che ho salvato la tua cazzo di vita perfetta! Da adesso, qualsiasi cosa tu faccia, ovunque tu andrai, io sarò con te! Sempre! E' la mia vita! E' la mia vita! E' la mia vita!